chuirde is mis sin níomh agus tá sé a ná písa sprí a bheith agan Tá Eve an seo miniu agus támuid chun túirt faoi gúlán. Bhfuil tú raibh? Tá mar ré. A Rylin! Nílas agam chun. Oh, Anna happy. Ha? Chuir tú? Cé a bhuaí, sé anagar. Ca hain dó, trí, finní. Ba cuaig ba sé ba seacht. Ceap mé grú an bua agam. Fáin tosad in míl seán ar bad mar sin. Blasta. Tá sé wem. Á, Eve, cuid tú wem é. Dóig, trídig, ceardig, Cardig, trídig. Céineag, dóig, trídig, cardig, cuaig. Bua ag Eve. Arís. Bhí ansprí agad an sin ach an chéidir eile. Bar gom na mil sin a bhogad níos tápúla. Agus gan le de fáda ihe.